Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws lub nplaj teb qab ntuj no nawb. Hais rau peb cov Hmoob nkaus xwb, hab nyob zoo rau cov kwv tij kwv npawg nkauj muam nraug nus nplua nuj rau lub teb chaws nplua nuj, tsoom sab tom ntsej mej hab tsoom kwv tij phooj ywg, kwv tij kwv npawg nyob rau lub ntuj qub qab, zoo sab tom ntsej mej txhua leej txhua tus. Ua mej tsaug ntau uas mej tuaj caum kuv hab saib kuv saum yam no YouTube no. Muaj tej txha mas tas peb nyob saum huab saum cua no tab sis mas peb tsis yog nyob saum huab saum cua, peb nyob hauv aav xwb na. Hnub no ces kuv tuaj tham ob sob lug na. Sob lug thib ib no no ces kuv yuav nrug tus kwv tij Lav Tshais nyob Thaib teb tham, has txug nwg lub neej. Sob lug thib ob no ces kuv yuav has txug nam tais yawm txiv ncu yam no vauv nplua nuj npaum li cas. Nyob zoo na tus kwv tij Moob Xyooj uas Moob Leeg, lub npe hu ua Lav Tshais, nyob rau Thaib teb, nyob rau Tsheej Maim. Zoo sab kawg nkaus uas koj tau tuaj qha txug ntawm koj lub neej uas koj nce ib qaib mus nto plawg saum ib nta ntuj ntawm peb cov Moob nyob rau lub teb chaws Thaib pub rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg tus ib txug tus kawg nyob rau teb chaws nplua nuj hab teb chaws ntuj qub qaab tau paub txug koj lub neej vam meej dleb npaum li cas. Ua koj tsaug ntau, koj tau pav tau zoo kawg hab koj tau thaij tej chaw uas koj saib xyuas tag nrho ib puas tsav yam ntawm thaj tsam koj nyob ko rau peb sawv dlawg saib. Qhov no ib qho zoo sab kawg nkaus na tus kwv tij. Koj yeej muaj lub sab qha ncaj qha hab qha qhov tseeb rau peb sawv dlawg. Peb zoo sab kawg nkaus kom peb muaj ib tug Moob Xyooj, yog peb ib xeem Moob uas tau ua ib tug thawj saib xyuas tej chaw tsev tog qhua tsev ntoj ncig ntawm peb cov uas pawg ntseeg li thaj tsam chaw ntawm koj nyob ko. Koj has tag ib puas yam tsav lawm tab sis zoo nkaus kuv tsis tshua hnov koj has tas ib lub hlis koj tau pes tsawg phav npaj no na. Kuv tsis tshua hnov zoo los xyov yog kuv lag ntseg kuv tsis hnov qhov no xwb. Kuv xav nug txug ntawm koj tus kheej na, ua ntej thaum koj yuav mus nyob tau rau lub rooj ko na, es koj ho puas siv zug npaum li cas hab, es ho tham ntxiv qha rau peb cov ua kwv ua tij los yog tej me tub me nyuam tau paub txug koj lub hom phaj koj siv zug npaum li cas, koj ho tau mus nyob rau qhov chaw uas zoo li ko hab, lub neej dlhau ib qeb es vam meej li ko, es koj ho kawm ntawv li cas, es thaum koj kawm ntawv tag lawm, es koj ho raug xaiv tus mus ua qhov hauj lwm ko, es cov tswv tsev ko puas xaiv neeg hab los puab tsis xaiv no na. Yog has tas puab tsis xaiv neeg no ces kuv has rau koj, kuv tuaj ua koj khub nyob puas tau no na. Kuv tuaj ua koj khub ua phooj ywg nyob es kuv ho saib ib lub, es koj ho saib ib lub no saib puas tau no na. Qhov no mas kuv has tas os. Kuv tham ib qho rau koj noog na, cov kwv tij Lav Tshais neej hab cov phooj ywg tus ib txug tus kawg nyob rau teb chaws nplua nuj. Qhov no mas kuv tsis has npe na, has npe tsam txhum hab. Kuv muaj ib tug yawm yij na, tab sis yawm yij kwv tij, nyob nyob ces ob tug cia li pluj twj ywm li lawm. Ces ua cas nyob nyob no ces ob tug tuaj nyob rau thaj tsam chaw uas tim ko no na, ces ob tug tuaj ua xib hwb tim ko. Mas ob tug no mas ua xib hwb no mas yog yuav muab has ntawm ob tug hab kuv no mas, tej zag yog ua xib hwb no ntshai kuv tseem ntuag tau ntxawg dlua os, kwv tij os. Maj lug qub mas kuv tseem ntuag tau ntxawg dlua hab, kuv tseem nyeem tau yam no ntau dlua ob tug no na. Tab sis ob tug cia li laib tuaj ua xib hwb tim ko ces zoo nkaus li ob tug cia li, lub caij no ob tug cia li moog Amelikas lawm, kwv tij. Ob tug cia li moog rau Amelikas lawm, tab sis ob tug tsev neeg tseem nyob rau tim ko na. Ces zoo nkaus li ob tug lub neej cia li zoo li lawm no na. Es kuv has koj li ntawd, mas kuv saib koj lub neej hab ob tug lub neej no ces zoo nkaus li yeej zoo dlua peb li li os. Lub neej yeej tau noj tau haus hab tau zoo nyob. Yog nyob li koj nyob ko ces kuv tas koj ces nyob yam li kwv tij nplua nuj na. na, es kuv hais nug koj li ntawd na. Tab yog puab tsis txais kuv los koj txais kuv los yeej tau na kwv tij Lav Tshais na. Es kuv ua rau wb ob leeg na, es ib yam li has tas tau 10 phaav no na, ib lub hli 10 phaav no ces koj yuav 8 phaav kuv yuav 2 phaav xwb los kuv yeej kam na. Na, es kuv hais cov lus rau koj, nqe ib yog nqe nuav na, nqe ob tuaj, mej lub tsev uas pawg ntseeg ko yog Moob xwb los, los yog muaj Thaib hab muaj Mab Dlaum hab Kuj Loom li koj has, tuaj nrug mej koom hab no na. Ub, tsev zoo lawm, tsev teev hawm yog zoo li ko ces zoo heev lauj. Muaj cuab yeej ub no txhij txhua puv tsev nkaus, ho ntau hoob li ko ces zoo heev lawm. Kuv tham ob nqe lug rau koj na, zoo sab tau ntsib koj. Es txij ntawm no mog ces kuv yuav has rau cov kwv tij nplua nuj nyob sab tim teb chaws nplua nuj na. Nyob zoo ib tsoom kwv tij nplua nuj txhua leej txhua tus. Txij li thaum muaj kab mob COVID-19 lug tau ob xyoos ntau no ces mej tsiv lug teb chaws no ces peb cov nas tais yawm txiv nyob rau lub teb chaws ntuj qub qab no na ces peb noj pob nuav nkaus lawm xwb na. Peb noj pob uas mej pum kuv tab tom thaij nuav lawm xwb na, noj pob nuav ua mau ua tshais lawm xwb. Ib pob nuav tsis yog pheej pheej yig os, 3 phaav na. Mas cov nas tais yawm txiv lug rau cov hluas nkauj mas puab mas ncu mej tag tag, ncu cov plaub hau caws hab ncu mej kawg nkaus, mas lub suab mas seev ub iv xwb na. Seev has tas taav li caag es kab mob COVID-19 mam dlua, es mam pum yam no peb cov vauv los yog peb cov quas yawg zoo nraug lug no lawm. Seev ub iv rau mej xwb lawm no na. Kuv hnov ib tug nas tais na nyob nyob ua paj ntaub ca le ua lub suab no na. Kuv tas ua caag koj ho hlu hlu koj tsis xis neej los yog li cas na? Ab yag, yug tau tej lam ntxhais ntawd los ua caag nkaus li lam yug mob plab xwb, tsis tau hauj lwm li. Kuv has tas yog ua caag tsis tau hauj lwm? Tau tuab cov niag vauv quav ya mab nkaus xwb, vauv quav ya mab, quav yeeb nkaus xwb, es tub paab tsis tau yug li. Lub caij thaum es tsis muaj kab mob COVID-19 no ces saib luag tej no ces tau tej vauv es txim txaj, vauv muaj nyaj, vauv nplua nuj ho. Yug tej yug xav tas ntshe yuav tau li ntawd hab na ntuj. Yug yug tej ntxhais lug tsis zoo sij hawm, tsis ncaj lub sij hawm zoo li, ces pawv Moob Meskas li os. Tsis tau ib tug vauv zoo li, tsis tau ib tug vauv Moob Meskas li. Ces kuv has tas, es tshuav peb ne, mej tub paab tsis tau mej tug kheej ne, mej cas tau paab peb tau peb lawm. Has li nuav lawm kwv tij. Mas lub caij no mas puab ncu mej cov txiv qaab zib, txiv lwm tsib lauj, txiv ev paum lauj, txiv ev pees lauj, es mej yuav tsheej nab tsheej nab no tab laj lug rua puab kawg li lawm na. Hab nqaa tej tug qab phan, tej lus nqaa npua phan, es muaj li 10 tawm lus xyaa yim lus ua vam vag rua puab, puab ncu kawg lawm. Naj nub naj nub noj pob no xwb las. Zag no na, naj nub noj pob no ces noj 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 ces zoo nkaus plaub hau cia li caws li cov nuav tag li lawm hab no na. Es zoo sab kawg nkaus ib tsoom phooj ywg tug ib txug tug kawg. Ncu ntsoov has tas mej tuaj paab txhawb nqa kuv, hnub twg yog tsis pum kuv tuaj saum nuav lawm ces hnub ntawd yog kuv ncaim mej lawm xwb. Es zoo sab tau ntsib mej na.